Souvan defwa kan mo fer satini koko, zot demann mwa ki blender mo servi. Azordi, nou pa pou fer satini koko, me nou pou fer enn coconut burfi rolls avek nou hand blender de la mark Kenwood ki aktielman an promo kot Courts Mammouth. Seki interesan avek sa blender la, li vinn avek so hand blender, so whisk ek so chopper. Pena pou sanz blender, zot fer tou dan enn sel, travay la fer pli vit. Zot pou osi gagn bann lezot prodwi de la mark Kenwood ki idealman an promo. Dan zot blender, zot azout enn kop koko, lamwatie kop dile an poud, enn kar kop disik, parski nou pou azout dile kondanse. Nou pou osi azout elayti an poud e nou pou blend le tou ziska ki li vinn bien fin. Zot azout le tou dan enn gran bol e la mo pe azout enn tipe siro dawlot, zot kapav azout ninport ki flavour zot anvi. Par laswit, nou pou azout dile kondanse tigit par tigit e nou pou fer enn lapat. Nou met li de kote e la nou pou al chop nou bann dry fruits. Kouma mo'nn dir zot, sa blender la, li vinn avek so chopper, donk nou pou fer nou travay fasil. Apre sa, zot nek ena pou pran enn tigit sa lapat burfi la, zot azout li avek zot dry fruits, zot fer enn lapat, zot met li de kote e la nou pou al etal nou burfi. Zot plati li kouma mo pe fer dan video e zot azout zot dry fruits omilie. Zot nek ena pou roul li, apre sa, zot dekoupe, zot met deko seki zot anvi. Vwala, avek led de nou blender de la mark Kenwood, nou coconut burfi rolls inn fini pare. Touzour pa bizin dir zot kot zot pou gagn li, zot ena ziska 21 oktob pou profit de sa Diwali sales. Ansam avek tou lekip Courts Mammouth, nou swet zot enn happy Diwali, boner e prosperite. Ale, bye bye!